Gol del dorsal. Zapatos Olivo. ¿Cómo suena Olivo? Gol del dorsal número 7, Felipe, del Pozo de Murcia Costa Cali. ¡Gol de Jaén Paraíso Interior! Ruido, ruido. Doble cartulina amarilla al dorsal número 8. Apretamos, afición, apretamos. Final del partido, con el resultado.